Kota Korintus, makna kota Korintus merupakan pusat kota yang sangat strategis untuk perdagangan. Sada pusat nih kebudayaan, jala berada jonoktu tepi pantai. Artinya, menurut sada perdagangan, sada pusat perdagangan yang pasti gudang do halak narotusi. Meragam aka bangso suku hata luat dot aka seragam na asing sa disanawalu rotu hutai. Artinya meragam do pemahaman pengatusion latar belakang na mempengaruhi gereja na dong di Korintus. Bako doi jala dangboy lari bahwa sada huta na meragam-ragam ro kebudayaan na marasing-asing pe hata na marasing-asing pe pasti mempengaruhi doi tu pola pikir na adong di hutai. Jadi huta Korintuson adong sada huria di si ima huria Korintus. Sadahal nama na pasti di si hajong-jongan ni huriai keberadaan gereja itu dipengaruhi oleh lingkungan. Sehingga pemahaman mereka pangatusion nasida taring tuhatan nege debatape dipengaruhi doi oleh lingkungan. Misalnya halak Batak, nang pinang binang halak Batak gawe Kristen, sasitongna gudang do kita dipengaruhi oleh kebudayaan najolo habata hotai mempengaruhi tu pola pikir tas satu sadarion. Baik dalam huria, baik dalam kehidupan sehari-hari, baik dalam liturgis juga mungkin dipengaruhi oleh latar belakang daripada ibadah itu, latar belakang oleh agama, kebiasaan, adat itu sendiri. Jadi di son makana Rasul Paulus datang sampai 2 kali. Ini surat yang pertama menuliskan surat kepada jemaat Korintus naing pato tahun patorakon asa tikos jelas pangatusun nasida taringot tu namar debata do namar Tuhan. Makanya di patorang taringot tu isi dotor di porbadia. Artinya dang tarbahe jolma manada Yesus manada debata anggoso to di porbadia na manuturi mangado pangatusion panadayon taringot tu Yesus. Hataridaan na pe di tonga-tonga ni pelayan ni Yesus pe hati-hai ragam do pangatusion ni hala jahudi taringot tu Yesus. Bahkan na di ida kepribadian na do ido sa didoko Yesus anak itu kau. Songonod de mana geleng ni si Maria do geleng ni si Joseph do songonod de mana. Artinya pemahaman yang salah orang tentang Yesus apabila tidak bekerja Roh Kudus dalam kehidupannya. Dan terkadang jolma debata tidak mampu orang mengenal Tuhan apabila tidak karena kuasa Roh Kudus. Dan mampu jolma ni manirang na denggad dohok na roa iya sumanguda to diporbadia di bangsan nguluna. Dan tarulah jolma na denggan nang gosautik di portibion iya so debata iya so to diporbadia manguda di bangsan nguluna. Ido na pinatorang ni Apostol Paulus itu Furia Korintus bahwa mo marlea do bahkan haleao do na tu naro taringo tu Yesus molo so itad jolma molo sumanguda to diporbadia bagasan nguluna. Haleao de, dicaki Tuhan Yesus, bahkan idokon ni mana na begu-beguon, idokon na sibulison, alanya, ala sumangula to diporbadia di bagasan nguluna. Artinya, kalau manusia tidak bekerja Roh Kudus dalam kehidupannya, dia akan salah dan sesat mengenal tentang Tuhan Yesus. Ala na solitat dadung madabu jolma itu bagasan dosa, dan itad da jolma ibe debata, maka na rojis tu portiun patad dahud dirina. Pada saat manusia tidak mengenal Tuhan, sehingga manusia mencari Tuhan sesuai dengan logika dan nalarnya sendiri. Makanya banyak Tuhan di dunia ini yang ciptakan manusia. Dipakai jolmai mang dibata hobat tu pikiran, hobat tu logika, hobat tu situasi lingkungan. Misalnya di habata hota, misalnya ada keterbatasan taring tu logika, tu pikirannya dibereng misalnya hauna bolon. Odo dibata. Maka nah porsi halak Batak ala najulu halak Batak di sisi pula Samosir ala di bel pusubuhi natumibo pangatusin nasido iko siya pusubuhi do martanyang tu di Batak do akar ragam na asim do makana gurang akka ugama di portibion usaha ni jolma mengalui di Batak dia akan menemukan Tuhan sesuai dengan logika dan pikirannya. Di keberadaan na beragam-ragam taringot tu agama do ha porsioni makana rojis tu portibon pada dahudirina asa unang sesak jolmai asa takas panadon ni jolmai taringot tu di Batak. Di patadahon Yesus hadirion na tu portibion. Nangpe gudang jolma dang menerima bahkan menyangkal taringot Tuhan di Batak ni Yesus alanya ada logika datang dipakai.
Yang kedua, harun jis tu portibon patad daho kita songo dido sa sitong na jol manatilo pendebatan na perjuli songo si Adam. Yang pasti manusia yang diciptakan Tuhan, yang ditopa debata, pada dasarnya si Adam sebelum jatuh ke dalam dosa songo Yesus make pribadianna. Jadi mau songo dia si Adam minna, songo Yesus Adam juga songo Yesus make pribadianna, manusia yang sebelum jatuh ke dalam dosa. Sehingga di patorang Yesus di son, di papita di son, dibuat dua kelompok di son, dibain persirangan di son bahwa halak na mana da debata, na mangula do di porbadia do di mana, halak na mangula do di porbadia di mana di mana do debata. Ala yang go halak na so mangula do di porbadia dang di tadei debata dang tadei Yesus, bahkan haliau do na dapot sen pikiran na taring tu Yesus. Idok makana di surat Apostol idokon hau to odol taring tu sidang dihalak naso tumada Kristus ini na dihamu ke amanami do tinami ido ulau nito di porbadia mangalih pangatusion panadayon manutur kita taring tu Yesus do anaknya di bata dan tarbai jolma porsia ia suatu di porbadia mangulo di bagasan nguluna nangpe di hari parpudion ragam akan mendefinisihon mengalih pangatusion pengajarion taring itu di porbadia gudang dua kapat puda hailu dapat di parpudion seolah-olah to di porbadia nama na dipuja dipuji jol ma di tongah-tongah nguluna bahkan to di porbadia seolah-olah boleh diatur bahkan bisa diwariskan bahkan di patuduh de marhite misalnya berbahasa roh imana itu hataridana dengan proses penyembuhan yang luar biasa, spektakuler, seolah-olah ini nama ukuran itu di porbadia. Orang yang tidak bisa berbahasa roh seolah jual mana soporsia namanya. Halakna subui pemalu penamar sahid. Tidak bisa patu paham ulah-ulah spektakuler misalnya dia KKKR, seolah-olah tidak naik itu di porbadia. Makanya di Tota Apostol Paulus nang tuhuria Galatia PD Galatia 5:22 ada tuh di porbadia. Songo dia dulu itu di porbadia. Misalnya dong bisa kahulong neroha, las neroha, akai makalur itu di porbadia saluhna. Ragam dia 5 ragam do ulaun di tengah-tengah huria, alai sada do Tuhan. Ragam do di debata di tengah-tengah ninguluta, pangatusion, akatalenta, na bertujuan lau marsi pasadaan lau marsi hukupan ya kahahurangan do halubian di hahurangan nidongan di batu do debata kita lau makukupi di hahurangan ne di ragamnya kaulau nama rasing-asing lau pasikopon lau paturehon harajaun debata adong do halak nama lo misal nama jamita adong do halak nama lo marede adong do halak nama lo misalnya do mangado nakka pengajarion misalnya sebagai pengajar, gudang do halak misalnya nama lo tarik dia keuangan, malu do halak do kadang naasing dope, dalam debata do lau patur ten kurian debata, dan sada di pasar debata talenta tu tonga-tonga ni portibio, alai beragam doi, asa sadar jolmai bahwa manusia itu membutuhkan rekod mak kahulung hidunganna, rekod adong kebutuhan sebagai makhluk sosial asa masih hahulungan masih tomuan. Sadar jomai bahwa kemampuan yang dia punyai adalah karena kuasa Roh Kudus. Alani dia ya panepuli ragam dogaguon alai sada do debata nama kurhon di bagasan sasudenai. Pemahaman na sitong diita bahwa to di porbadia do na mangulu di bagasan nguluta asa tarbain hita mana da debata. To di porbadia do na mangulu di bagasan nguluta asa mampu hita mangula hunadengkan. Ulang itu di porbadia itu hita asa mampu hita mamikir akan rekod sipatu paham di tengah-tengah ni huria. Nah mangulah itu di porbadia asa mapikir hita jalan markiri hita di hatureon ni partureon ni huria. Nah mangulah itu di porbadia hita asa makiri hita di hamajur di tengah-tengah ni huria. Halak na so mangulah itu di porbadia marsak di mulut soture huria, moloture huria. Halak na so mangulah itu di porbadia dang lo morohani adong dame do las niroha. Alai mulu halak na mangulah itu di porbadia lomo marohani kirim marohani sihol marohani marnida akan denggan akapar sarana denggan na masih tomuan dia kapamikirion masih tomuan dia ka ide do akapar dabot kebe makor humai di parturen huria
kuncina mangula to di purba dia tajok koma di bagasan ngoduta marhite marsanga maguar di bata halak na mangula to di purba dia marsanga maguar ni di bata marhite hite nguluna nang punga tope di tengah-tengah di kantor pusato ulauta dang pasangap dirika patuduhan halubiata alai nang do marsangap di bata marhite huria ni pinauja na tengah-tengah ni portibion marhite huria ni kekeli pasti dihaholongi di bata ru kita alani marhite holong nerohan di bata tarjunan kita mangudan anak karenggan songon parbue holong nerohan di bata masih haholong mahita di bagasan Tuhani amin martang yang mahita di bata amanami marhite Yesus Kristus nunga kubegi hami hatam di manungguton tuturi ma ale Tuhan marhite tuddi porbadia salam takas tang pangatuson nami taringo tu hatam do taringo tu ale Tuhan bodo marasing pangatuson nami taringo tu pada dion nami taringo tu ale Tuhan alai modo dituturi tuddi mi hami takas ma hutadahami hodo debata jala Tuhan nami na mangatur kon ngulu nami hobar tulong maneroham pasu-pasu mahamion saluhuna jala mauliate madi par hodo pingulu nami Tuhan satu tikyon mamikiri akan ariko si patu ton nami lao pahehon pahebak kon pabalgaon huriang si holdo perohan nami Tuhan nang tua karena mangihut parguguam hami Tuhan mangulahu nak keralinggan hobar tulong maneroham asalam marture huriam gi keli torop halak na porsia marhiti akapa kubuson nami do takadungan nami di tonga-tonga ni huriam gi keli mengapola di pajong joko huriam di tonga-tonga di portibion ulang alangas di rohamal Tuhan pargugui masaluna parbisuhi kami mulai sian pimpinan ni huriam saha tuaka paditan di lapangan rodi panggelis porhang rodi kasih tua pele Tuhan luas kami sadapan atapak kami sadapak kirimuk kami le Tuhan di hamajun habalgaun ni huriam asalam balga raja mi tonga-tonga ni portibion ulaon sadarion tuho pasatan jaladang lupa kami Tuhan pasaton saluna keluarga nami ya nakon na tua-tua nami tuho mo pasatan mi ramoti na sida saluhu na song pangrayatom mo di habi di bagasat tikion atong tarpuji lama sangat magwar mo le Tuhan debata marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asih maroham. Amin.